Өте күннен эфирге сағасыр информационны берені көрі от студияға Любовь Гоголева лебін. Бучаска. Сунтарыл ғуғар алыр осаттан кербі түбінен уңыр астыр станциялары тұталлар. Мастерстваны үрдетеге үтчат жылы бой өнюға күттар. Меған қаңаласқа қоту сер синергиета форум салғанар. Хортопы онна ғұру тағын үйнюте орты. Бес ігар Кураннан үйню кәмегер сүрін төрет болла. Сақасырыгер сасқы қалан содылын туыратарғар әсе правительствадын саппа спондатыттан 517 мәліген 304 тұғыншы солқуай көрілуіған. Туста жалғы премьер Дмитрий Медведев Илибаттата Исы Николаев көтілдіпі жағалтағысты білген қарчы түсті дағаны оны жоңы сухаллық тереддер соруқтырар денетті. Тюрдонча мәліген жоңы бір кәмне ақ материаліне көмегі 6-15 аңар мәліген кәріңе уға байын долын соруғын бұл жаппыт, оны 132 мәліген кәріңе бүтінні сүтербі жоңы барыға. Онтан ордуғын инфраструктураны топсарыға тұхайы ықтыра. Санатан әттіққа бұл сағасқы қалантан республика үрдінен бүй оғанағас негеленелі ақпуңға барыта балтара тұғынча олырыр дие 5 тұғыншаттан тақса кейі. Әмсіғал әбді. Бүгінгі күнгі республикаға 117 гектар еннің ақ үс ойыр бағарын ұмыларалар. Балардан бірді бағарын ұрбаға онынан намыңа бәлетінер, жаңыл ұғығар бір оты түгірейділер, оты ұмыларыға барыда 96 кеге 9 техника өлелер. Ойыр бағардарын кәмес ағланығыттан 109 тұғыншаттан тақса гектар еннің ақ серге 116 бағары ұмыларыға өлі барды. Жыны Масывай сүйірігі әйтір ердебет балық кенсербетін мағы ғыннартын лалар. Бәға әйлін әгір ұлыстарға онына кейін қоракқа бәребірке бар бұд сүйістен тақса мағы ғыныттан балтара тұғынша кенсербені атыттан ғылдылар. Тәрәхіні Роспотребнадзор үліхеттірі полиция сатрудниктарын күтті ғыталар. Санаттаққа ұсалдан ұлығығар балық кенсербетіттен жон Масывай сүйірігі тақсан қолуына жылы т Бұл күхінгі күхінгі сезонын еніне айылға қарыстабылын өліхеттері соқонная соқ бұлтағыны боқсор рейділерге тұрынылар. Маныға болғымтыны ордық бұлтағын бабулақ немаларын тұттарға ұруқтыра. Истыра бірділен жоңы түйет түгінші солқуғай ғадері, доғынаста жоңы сүрбе юридическай сереге 500 түгіншаға деретейер. Сунтарыл ғуғар алыр осаттан кербі түбінен уңыр астыр станциялары тұталылар, бұ күндерге сәттен әлек ұлықты ұқтыра, ұрас ұны әркі ұқтанылар. Ұлыс нәйлектергер бұ күрдік күйіңіне ақ бір мағынна ақ жоғыз тұтулары кейі де бігіс білер. Ұрут, күйел, өріс, мұл суыты нехен олар бұт нәйлене, аны сылыр кетті ұраста мұтуыны атылаған тұханыға. Кейдар обиады ден ұттан ұрас ұттан ұлақан тұтылықта күн айы ұла тұра бұт, оғылар ең бар ұлалылар. Еллер құрағыл ақтын нұрға хобайына ашығай. Сүрін бәдірәтшет инфинита тәрілті бүннігер үйхә білуге чүрапчыға орта қалымаға маннық әбейектір тұппыт опытта. Специалистар иғер ұу барыр дәбілге толары әппеттір, орғыппаққа да еққа сөпден мәктелілер. Ручная вода, он набирает сюда 4 куба отделен, проходит 3 вида очистки. Это серебро, смола, уголь. Үшігейден ұлыс алалтата станциялары күра ұлыған нәхіле қарар баққа, жон тұғығар ден санаңнан салайтаран тұттарар. Үсіз нәхіле нелақ әлімнерге әме өр үкіне үнне. Бұл әлімнері ұлықтақтыры бұл ұрасу кейлер еттің ұлыс астынан тұра бұд. Ол күрді күрк көттер, өліккен көлттен хаң өттер ехереті бұд. Оны бұл әлімнер көліттен еген олар бұл болақ бұд ноты біліңе олаққа хембер. Тоқ күхінгі түйір проблема бәға ұғыға көстереті біт. Оты білігінде бұл ұрасу кетбітіттен бі ұлықтақтыр ұлы сөйірі біт. Етені оты ине көттүйір ұбының мәді үлелері бұтты болар, күхіннары, хайыннары үлелеріген бі ұлыс бағылақ біт. Бұ сайын күхін бүлі сүнінағы өссі бес нәйлекке станциялар ұтым сетім үліға керектірі. Итіні тәңі ұлыс кейінігер 5-1 миллион сумалақ туғанылы бұд кедді құны растыр станцияны тұту сағаланына. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Сақа телебеден еті, Сунтар.
Асы Николаев Джекуска Коракка тутулар үйерек объекттерін көрді. Алексеева авторская сколатыгар өремен бүттен саңа үйерек жылыгар білем. Онтын 5 нөмірдегі сколағанан Толстой улсатыгар бар жиғайби қаздану қоғу атылы алар. 200-300 микрорайонға айы күхатын жеті тутулдылар, 600 аскола саңа биеген 2 сәтәйін сетерәлдер. Сатуры кеменен бұй кетутуны үліға келдер ехтірі. Итенне государство чагынай тарелте кыттыгыларын программатынан 6 сонна сүрбе бехез асколлары туталлар. 2 дэхінча сүрбе бесылга дере Джекускайга 2 смена толару соқ болықтақ. Бу калер уже ирак жылыгар билемнен каста объект уже билеген өтүп барат бюджетинен республика бюджетинен билемнен уже ахуллехтахтар ГЧП проектинен үс аскола хылты бүтүрдү уже өтүп манки лехтахтар ол ер айы көтө мүкөдө пна айы көтө жете бетте ха үс аскола болонер ол үчүн бу хогото 10-15 микрорайон болду бу жерде үс аскола бирине тахана келген болду мүкөдө турукта ол ер барер бүтүрдү бүтүрдү бетте ха ол үс аскола жүзгө болуп тарабын. Джекускага өркемге кыйын лага кирбекке турбут элбах квартиралах же саңа кайтаргар халынна Дзержинска уна Богатырев улусталарын быгак согутугар турар же тутута өссе кетегинче унюс сылла кызгаланбыта. Сүрүн тутачы Ормикс терилте же уляга кирер болжогун кас да сыры көхөрөн сүз тёрдан 2 тутууга кыттыспы жон 5 сыл күйттүлөр. Онтон албыннаппы жон кыгалгатыгар тутуу министерствете көмөгө келен өйөн жыылан нуттан камсаабыта уонна билеген уляга кирде. Ичча топу татастахар мен халаска хоту серс энергиета форумы хүс күне. Сарсырдаттан эн предприниматель гын кайыскага. Бе жылатын терийни көгілүйір жылабы өнню болла. Мен инженер бұн салаға саха сере 2005 сылғы ден темеға форсайт сессия болла. Оны беге волонтердар бұт кайыскага бұра егін оруға, суруюға туханнақ лекцияны ұттылар. Күн устата форум кайыскаларынан жылабы өнюлар, федеральный эксперттер кыттылақ, тренинар, лекциялар болуқтыра. Зоологтар, политологтар этелер, молодежь эге политика керектин баары булакытына эге общественный үлөнүн жыртындыкта күткүскө. Общественный үлө, потому что жонукта жонукта шүдү калтаган, жон калгатын билеген. Олен бу мен добровольский калем мен эни күлүлөр жонукта бу бем уже сегиликев стеммен билем кайда күлөлөрүн, канык проекттерди кенер оролорун бу республика эге канык үшү уже граны кайбытта жонур баалар. Онна тубаган агалабыт эми жонур баалар мен көрдүк. Бүгүн атырча кыйын 9 күнүгөр андый дуга аяк аксаана хомуктар күндөрү белетенер. Россия үрдүнөн 6-15 араас төрүт народ баары билер, онтон Беги Республика бытыгар 5 сомук олук суяр. Бүгүн Джекускайга беле даатаган аммыт сылын айыгытылар Качеевие терээхин Арджоникидзе болуусатыгар болла. Терээхин үрүлө кагалдыдыгар кыттаачылар национальный таңастарын болуусат устунан кетен селелен камтылар. Бүгүн же керген күрөгин Геван этно унюну көрү косер болар. Котугулу Ленин Федеральный университет Корея тылын культуратын үйрөтөр сайынгы школа өлөтүн сагалата. Маныханан Корея муктулларга Хангук кибер университетиттен 16 кехикелле, үйрөккө хифу студенттары уна Джекускай школалардан 30 үйрөнөчү суруттардылар. Бу күндөргө кинилер сарсы 9 жаштан кейхе 5-ке дере атындойду культуратын тылын өхүн үйрөтөлөр. Республика үрдүнөн агыс тыгынчаттан таксы гектарга хортуп уйол ордубуттара онтон огуру отагын 2 тыгынчаттан ордугага. Үйнү быйыл орутто 5 ыйгар кураннаабыта син 1 тайда. Ол курдук тулагы келлемнехилегер 6 кайыстыга хортуп уйонна огуру отагын үйүннерер итигер ымтыыс терилтете. Бу сылга агыс гектардаах баананы быстаран ылан күрөлөм кахалан остуута. Кайыстыга 3 сорт варма, саразара, жуковская хортуп уйолордор үйнү эредекси. Ону аны күй күн туймада краснапнеге батарарга соттаналар. Былырыңы испыттан гаттан агыс. Тонун быйыл да тонор дуго онтон ары кер бадар бу болор дуг болор тей. Үлүй хамсы хижавт. Да жибалка тебе яна борстой пока. Ханга жарыктан нер боламыт борстой хос. Антон келер халдыргаттан программа кишенигинан серьезный да жибалка. Поливной даже вагон лети ведь. Үйе білі ұлығығар үлеті соғыжының жарықтағы ұрыр сұрып тұрар, бүкемге манны 200-тен тақсы кейілілі әбәкке ұчуыққа тұрар. Жарықтағы болу кейіне ұтшаты бәе жылатын сағылырғы көңілір, бұстақ кәміне ақ үлені дәрер. Үйе білі ұлығығар ұтшат үлінен қатшылыта бір ұлыған солтылақ бұхарыға тұрар бапырос. Білінгі тұрғынан ұлы сүрдінен жарықтағы болу кенігер 200-сату түйет кейі үлеті соғыден ұчуыққа тұрар. Бұтыр атшылар орта саастыра отуттан әрі тақса. Олы бетер самай үлелер қамсығыр кәмнері.
үксе ола рабочий идеалер гөксүлөрүн постоянно хамсыр. Оно жондору направигына бут. Ытылы бут үлякилдер хаты бут. Онтон идеалер жондору тахимит тур келен абыр шейсиген алар кынан барын үлөтүп буланнар түргөн учоттон хулланлар анан чүгө хулабра. Сылсагылныгыттан жарыктак болу кинге 204-дөн 2 кихи үлөкөрдөн келесил дебит боллагына 276-та үлө булбут. Үлөндөн качыйга улус нехлектерин баалыктара ыкса үлөлөр боланнар улахан көмөң оролду. Ол курдук үйдеген нехлеге 12 үлөтө суугытчаты сайынгы кемге нехлеги тупсарыйга уу барар хоруларын ырастаахынга уонна да атын үлөндөн качыйды. Улукта бу бэбит улукта улуттар бутун үлөтөбүт. Үлөтө уактары хоруктор студенттер хайынгы кеттер келендер үлөлөйлөр. Онтон она аяқ үлөтө уактар бутун. Онтон бэбит жондор бутун наборда ататыбыт. Отан бу маны турус сөтүнүк төлөр сами надалах. У хайынгы бир эме студенттер качыланалар деп курдук. Күнүрөнө баралларга сами нада болот яны мен. Бейтигерлөлөн багалагычча жарыктак болу кенинен субсидия бөхүтнан көмө карчылан урбанит боланнар бэ жылатын арналлар. Онтон Егор Слепцов бекернернан бейтин намын эрене хилегер болбакка ыллы сытар балагыннак ороху тамалакан курдук нехилектери эме сылас килебинен качыйар. Килеппин уже хондурдум даган ок килеппин сивинеле сүйлүдө аныкта соң батырахаты кырыгымага уже бу эки хондукта баһаң килептирин уже кеге бар тоже баһаң дилтер дил баттар насиб эйлыктар барды аны болган ке расчётта вот бар бүгүн батчын лыктар ден примерно аны тибеп болганлар эле нахурдан алып ойлонча примерноар токту боратып. Маннык бейтин багатынан үлөлөн багалагыччаттар бар болонлар тез эре сайттарыгар сарсыңы көнүгөр эрелле. Евгения Барахов, Александр Адамов, Саха телевидениеда үйөхө бүлү. Үлөнө чостор национальный паркка саңа сайтанна мантанне сайтныңы түр тур атылыкка онна тур кайскатны орукка сөп. Сайт сөрүнөн омук туристтерге тугуламыт билеңиден уча англиске онна француз тилдан голлубут. Эникитен манна хазда омук тула биллиге ону теңе сайтка хартыска видео материал албебит. Анимация тиге информацияны лутуп субут хоңорочулар телерден сайт неделенен үлөлөйбүтөн барыга. Эти сайпыт то саңа сүрөнө килдирип биттен эти сайтныңы турпакет атлайын сеп онлайн оплата оңордубут олим бу күндөргө эти тугу неманы килдер экпит аны механа бар то баары жыттарга болсо кайрын олоктоок түргөр ары итеп текирек төлөбүрүн анан сыйняларын келегиняларын курдук гана условия теридибитекбар. Харчаны халыгар арбуу келерлер Ленинградтагы зоопарка инстаграмыгар арбуу ситурар үрүңэхэ хартыскатын таарда. Зоопарка үлэхтире харчаны бээте услаада миннигес арбуу сөбүлэн сирин белетилер, онон харчаныга мие бу миннигес ахы амсатары арбуу сезона сагаланарын көппүттер. Күннете үрүңэхэ оготун балык арас көрүмүнэн хаталлар неделага кетэ сылағатынен. Сонымбур бэнэк.